мера нохчо хеташ велахь. Хьайн мохк а безаш, сица хьаибелахь. Ма кхийда кхечу меттанашка хьо. Хьайн мотт ахь лара, сийлахь хир ву хьо. Хьоьху сий деш нохчийн мотт, дозаллица йоцуш чот. Лергара дӀаяккха потт, ма еа ахь цхьа минот. Ассаламу Ӏалайкум! АллахӀера салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Хуьлуш ма-хиллара, лагьнан беттан 28-чу дийнахь Нохчийн Республикин куьйгалхочо, Россин турпалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шен омрица 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо ду аьлла билгалдаьккхина. Оцу шарца боьзна цо дӀакхайкхина шен хьалхара къовсам «Нохчийн меттан говзанча» цӀе йолуш. Цу юкъе дакъалаца кхойкуш шуьга хьомсара Соьлжа-ГӀалин бахархой.